Yehowa enye nye kekeli kple nye xɔname, ame ka mavɔ̃? Yehowa enye xɔname ne nye agbe, ame ka adzi ŋɔ nam? Ne ame vlowo, nye ketɔwo kple nye futɔwo lu ɖe dzinye be yewoaɖu nye lã la, woakli nu adze anyi. Ne aʋa kɔ ƒu asaɖa ɖe ŋunye hã la, dzika matso ƒonye o. Ne aʋa ho ɖe ŋunye aleke ke hã, nye ama ɖe dzi ɖi. Meko enya sia kɔ le woezɔ dom na wò, nɔvi toɖola lɔlɔ̃tɔ, kple míaƒe hamevi ɖe sia ɖea, Mawu nanye kekeli na wò nenye be nège ɖe viviti me, eye wòanye xɔname na wò nenye be futɔwo ƒo xlã wò. Ana wò lãmesẽ kple agbedidi. Ame siwo katã dze dɔ fifia ye womɔ ya ŋkɔ semaa, Aƒetɔ la neyɔ dɔ mi, miagafɔ ɖe miaƒe afɔwo dzi. Miawoe zɔ. Egbea míegale nya me dzro ge tso Mawu ƒe nya me. Lesson 5 yi ke ƒe tanyae nye Taflatse dodo na ŋugbegbe le Mawu ƒe dɔgbedede ŋuti. Ale yi ke ame aɖewo ado taflatse ne Mawu yɔ wo alo taflatse dodo atsɔ aƒo asa na mawunyakaka dɔgbedede. Egbea míele nya ya me dzro ge míakpɔ ɖa bena ɖe aleke ame aɖewo ƒona asa alo wogbena nu le Mawu ƒe dɔdeasi gbɔe mahã. Ke hafi míayi ɖe nya ma dzia, mawunyakpukpui yi ke wona míe nye Isaya ta ade kpukpui enyi ye nye mawunyakpukpui yi ke dzi míatɔ te ɖo age ɖe nusɔsrɔ̃ me. Le nutata mea, nutala ta ame aɖe yi ke nye nyɔnu ƒe nɔnɔme me eye wòle nu kpɔm le adzɔge ʋĩi ɖa. Nu mae nye nutata le mía si yi ke ƒo nu tso ŋugbegbe le nane gbɔ. Míaɖe kuku na Dada Kristi wòado gbe ɖa na mí míayi ɖe wɔna dzi. Meɖe ku mído gbe ɖa. Fofo mavɔ ŋusẽkatãtɔ, mígatsɔ akpedada kple bubu na wò kɔ ke. Míde akpe abe esike nègana be egbe ƒe ŋkeke sia hã gatu mí. Papa bubu kafu kple dodoɖedzi edze na wò. Papa gaƒo sia mígava ɖo, mígava wò nya la me dzro ge. Papa, nu yi makɔmakɔtɔ míenye, goƒuƒluwo míenye. Ɖe mí ɖe akpa eye nàƒo nu to mía me. Be ne viwòwo se dukɔwo se la, woagblɔ be ɛ̃ wò Yehowa eƒo nu eye woate ŋu atrɔ ɖe wò Yehowa ŋuti be gomekpɔkpɔ nasu wo si. Papa, va dze gɔme kpli mí, yi edzi kpli mí eye nàwu nu kpli mí be le nuwuwu míatsɔ akpedada kple kafukafu na wò ŋkɔ. Esiae míebia le wò Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Míaxlẽ mawunyakpukpui yi ke dzi míanɔ te ɖo le nusɔsrɔ̃ atɔ̃lia me, lesson 5 ya me, ale be ne míakɔ yi ɖe numedzodzroa dzi. Mawunyakpukpuia tso Yesaya ƒe agbalẽ ta ade kpukpui enyi si sa axlẽe na mí. Yesaya ƒe agbalẽ ta ade kpukpui enyi. Tete mese Aƒetɔ la ƒe gbe wògblɔ bena, Ame ka madɔ eye ame ka ayi na mi? Tete megblɔ bena, Nyee nye si, dɔm. Amen. Amen. Ame kae madɔ? Ame kae ayi na mi? Tete ame aɖe gblɔ be, Nyee nye si, dɔm. Ekema mayi. Egbea Mawu gadɔ ame aɖewo ɖo ɖe aƒea me be woawo hã woatso wo nɔƒewo teƒe didiwo ava va ɖe nu me na mí ku ɖe mawunya me, akaka mawunya le Hope TV ya dzi. Eya ta míele wò kpem be nàno mɔ ya le ga sia ga me. Akpe na míaƒe kplɔlawo, Pastor S.Y. Agboado kple hamemegãwo kple eƒe ŋutimewo katã. Míegale akpe hã dam na mía dadavi Solace kple míaƒe amegãwo le Southern Ghana Union Conference ƒe edɔwɔƒea. Mawu natu tsi ɖe wo dzi, vevietɔ Pastor Titi Okran. Woƒe agbagbadzedzewo na yi dzi. Míegale gbe dom hã na míaƒe Hope TV manager, ame yi ke ne le ŋgɔgbe na dɔ yawo katã. Mawu nayra wo kple nɔvi yiwo katã lé na enya ya ɖe mɔ dzi. Akpe na mi. Mawu nayra mi. Nɔvi eŋeawo. Ehiã be míawo míakaka nya nyui la na dukɔwo gake ame aɖewo gbena nu le nya la gbɔ. Ke hã be míayi dzi ɖe nɔviwo Mawu gadɔ gbaa. Ame yi le nye mia dzi tututu gbã eyae nye dada Kristi Kristi Dogbe. Ame yi ke subɔna le Tema Community 6 SDA Church. Dada Kristi woe zɔ. Akpe Mawu na yra wo. Woe zɔ kaka. Ame velia yi ke ne ɖo gaŋkea ye nye nye velia Pastor Charles Takpie. Mía devie etso Peking nutoa me gake dɔ wɔm le Prampram eye ase district pastor. Osɔfo woe zɔ. Míedo gbe na viwo kple wɔƒenɔ kple hamemegãwo katã. Woawoe be lé na wò be nègale awu ɣi me le egbea ƒe. Awu ɣia nye eƒe yi ke Mawu na ma eƒe awu ɣie me do. Praise the Lord. Amen. O ke wɔ dzigbeza ɖum e. O ye me gblɔe na mía dzi ha na o. Yo ke ne mi tso le afia mi wɔ ge akpe kakakaka. Ke azɔa mina míayi ɖe enya la dzi. Ne Mawu amewo dɔm, ame aɖewo lɔ̃na, ame aɖewo gbena. Le kpɔɖeŋu me, Mawu dɔ Abrahama, megbe o. Ya xɔe zi ɖeka be yeayi. Gake Mawu dɔ Jona be ne yi dɔ gbe na ya. Jona gbe vɛ ɖo ʋu le Jopa si yina ɖe Tarsis yi ke didi tso Niniwe vɔ alo Jerusalem gbɔ abe agbadroƒe 200 ene. Eye mɔzɔzɔ hã didi abe dziŋuwo ene. Hafi nàvɛ ɖo le blematɔwo ƒe mɔzɔzɔ me, emɔ ya yameʋu meli o, lɔri meli o. Jona gbe be yemayi ge o, gbeɖegbeɖegbeɖe yemayi o. Ye vɔvɔ̃m na edu ma me tɔwo, amewulawo. Ke Mawue vɛ wɔ ŋkunu aɖe esi wòɖo ʋua yina etsia va blu. Eya sesẽ ƒo ŋeŋem ɖe ʋua me. Eʋua de tsɔtsrɔ̃ ge. Wofo woƒe nuwo kɔ ƒu gbe gake gbeɖegbeɖea koe. Gake Jona esi vɛ mlɔ anyi ɖe keke ʋua gɔme. Ke eʋua me dɔwɔlawoe va yi ɖe egbɔ va bia gbee be, O amegã, wò nu gã ya dzɔdzɔ ŋkɔa? Anyi ko nèmlɔ ɖe afia? Mawu ka nèsubɔna? Fi ka nètso? Fi ka yim nèle? Yoo Mawua kpɔ be atɔ na mí hã. Eye wonya yoo Mawu ŋkɔ ko Jona be o. Ne nya ma gblɔm mi le ke eɖe fu elabe Mawu alee dɔm tso Israel ye mesi dzo yina. Ta ke nu ka míawɔ hafi akpɔ ɖeɖea? Ebe mitsɔm ƒu gbe ɖe tɔ me. Ne mikɔm ƒu gbe kɔa ya tɔtɔ ge ko miavo. Amewo melɔ̃ gbeɖegbeɖe o kaka yewo ko Jona ƒu gbe ɖe tɔ mea, ye ko ya tɔ te. Fifia ɖe, ne Mawu dɔ wò hã ɖe, ɖe nègbena dɔ ne Mawua? Nu mae me dzro ge míle. Ame aɖewo adoa taflatse ɖe vɔvɔ̃ ta. Ame aɖewo doa taflatse kple alakpa. Ame aɖewo hã dona taflatse ɖe numanyamanya ta. Ame aɖewo hã dona taflatse le abe womekpɔ dzidzeme o bena ame navae nɔ enya hem kple yewo le dɔdeasiwɔwɔ me o. Gake ame aɖe ya meʋli kura o loko gblɔ be dɔm, enyee nye esi dɔm, ekema mayi. Míage ɖe nusɔsrɔ̃ me ne míakpɔe ɖa be aleke wòdzɔe mahã. Mègano taflatse dom na Mawu o. E, Pasta, e, míaƒe taflatsedodo ɖe vɔvɔ̃ ta. Leke nusɔsrɔ̃ ma ƒe akpa ma le? Emae nye Kɔsiɖagbe ƒe nusɔsrɔ̃. Elabe tanya gã yi le mía si nye be ame geɖewo gbea dɔ na Mawu be yewomayi o. Yewodoa taflatse. Nu kawoe nana mídona taflatse? Woŋlɔ ɖeka be vɔvɔ̃. Leke wòle? Ok, akpe. Ke míagblɔ be nusɔsrɔ̃ ya enye nusɔsrɔ̃ yi ke ne yi ʋuwòa etrɔ vana. Eye nu yi ke Mawu gblɔ eye wògblɔ da ɖia, ewɔna dɔ. Le aƒetɔ Yona yi ke nya ŋu enya tsɔ ɖoa, enya me yi ke exɔ Mawu dzi se. Mawu dɔe. Gake le eya amea ƒe susu kple eƒe nugɔmesese yi ke nɔ sia, ewɔe be edɔ ya Mawu doea, eɖe alɔme ŋu alo eɖo yiƒe susu vovoe. Le kpɔɖeŋu ne míekɔe kɔ kpɔ e, kɔ sɔ Abrahama, Abraham ɖeko le eƒe dedume nye trɔ̃ trɔ̃ dume, trɔ̃subɔlawo dome. Ebe Abraham tso nado go, mafia wò afi yi ke nàyi. Abraham eɖo to Mawu wòyi eye Mawu kɔe kɔ wɔ xɔsetɔwo katã ƒe fofo le egbea me míele fia. Abraham ƒe xɔse yi ke nɔ sia ye na be míawo hã egbea míezu dzidzimeviwo na xɔsetɔ yi ke tso Abraham ƒe xɔse yi ke wòɖe fia. Gake fofo Jona ɖe nu ke dzɔ? Edu yi ke me Yehowa Mawu yɔe be ne yi nɔ va gblɔ nya le gbã ame vɔ̃ɖiwo, ame wuamewo, ame fiafiwo, enu vɔ̃ le akuakua dodiwo ƒe dume. Wokɔna woƒe viwo sana vɔ atɔ dzo. Enu maɖinuwo. Kɔkuvuju. Kɔkuvuju sugbɔ ɖe dzoa me. Wonɔ wo ɖokui si. Wa eɖo ŋku edzi ye nyanya nye susu megale afi ma o. Gake ɣeyiɣi aɖewo lia amewo tsɔ wo viwo kɔna xɔna gae. Mía vodzu etrɔ̃ subɔsubɔ. Fifi le afia nenem ƒe nu ma eva va gegem ɖe míaƒe xexea me fia. Eli. Womegaxɔ Mawu dzi se be ne nuwo hiã yewo eye wòsesẽ hã, Mawu ate ŋu aɖe yewo le eme o. Ta nyemefu kpe ge o. Vinye woame ewoe matsɔ ɖeka ma va ade etrɔ̃ me ne makpɔ ga. Ta nenem ƒe ame nɔnɔme ƒe ŋkuta mawoa ye Mawu dɔ enyagblɔɖila be ne yi nɔ be agblɔe na wo ne wòana wo warning leke mi gblɔ ni le ʋegbe me. Wòagbe nya na wo. Wòagbe nya na wo alo wòafia wo bena afi ma mi yina medo ni na mi be taflatse na mi be migayi o. Aƒetɔ nya lɔ̃ pɛpɛpɛ gake eƒe lɔlɔ̃ wòlɔ̃a ye ŋutɔ ɖo eƒe susu be ao edɔ ya Mawu dɔm gake nyemeyi ge gbã nyemeyi ge tsɔ o. Ke mava ɖo nye ʋu. Eye ma yia ewɔ be tɔdziʋuwo yi ke nye meliwo yɔna ye no emɔ zɔzɔmɔwo me. Ati gã wokɔna ati wɔna. Ee, kɔna wɔna ʋue. Abe alea ko mía ƒukplɔlawo. Ne yi ke mi yi ɖe mi na ɖe akpalada mete emɔ kɔ ge adza mia de ʋua kɔ yi teƒe me ta abalawo dona. Ehɛn. Va ɖo ʋu mɔ ele mɔ dzi yina ʋu fifia ƒutsotsoe Yehowa Mawu yi ke ya Mawu ye wònye Mawu aɖeke megale emegbe oa, ebe ne egbe kɔ megagbɔna tu ge. Míegblɔ nya ɖe va yi be Mawua ye míebua ya ke gadzi mí ekplɔ va aƒe me. Ta ne mí eyina ɖe vivi míele viviti me hã Mawu le afi ma. Ne míele kekeli me hã Mawu le kpli mí. Ta susu ya wòɖo dzo yina Mawu be gbeɖe. Ame mawo nye ame vɔ̃ɖiwo hã mebe yi ne nàva ɖe wo nàtso nye nya gblɔ na wo. Aƒetɔ gbe ta abe ale ko ne narrate enea, nenemae nya va yi. Vɔ enye kple wo ɖe, mekate ŋu adro ʋɔnu na mía nɔvie. Ye menye Mawu, Mawu koe ate nye ʋɔnu. Mawu nye ʋɔnudrɔ̃la. Ta ebe ne yi Aƒetɔ gbe be meyi ge o. Ye nye eto maɖomaɖo alo vɔvɔ̃ kple susu be edu ma ame vɔ̃ɖiwo nye ta nyemeyi ge afi ma ne woava atso eta nunye alo wɔwɔ nui o. E, pasta medzi be mía ase nane gɔme le afi ma. Mawu ƒe ame ɖe alo Mawu ƒe vi ɖe gbã efu ya Kristo kpea wo hã me to ge koe. Gake me ma mefia be ne eyina ɖe xaxa ɖe ma Mawu agbe nu le gbɔwò be mado le woƒe xaxa me. Ta ena mɔnukpɔkpɔ ma be míatia tiatia ma. Ta Aƒetɔ ƒe tiatia yi ke wòtia nu yi wòva wɔe nye be egbe nu le nya edɔ gbɔ le vɔvɔ̃ gome. Ta Mawu na be wòse me be fia ye Mawu le nye yi. Ta Aƒetɔ Nahum ƒe agbalẽ eta etɔ̃ kpukpui gbãtɔ eyi ɖe enelia me ɖe ku míaxlẽ enya ɖe le afi ma. Nahum ƒe agbalẽ gbã. Nahum. Ƒe agbalẽ. Nahum gbã eta gbãtɔ sorry. Eta gbã kpukpui etɔ̃. Gbã yi ɖe enelia. Eta etɔ̃ kpukpui gbãtɔ yi ɖe enelia. Ok. Nahum ƒe agbalẽ ta etɔ̃ kpukpui gbã kɔ yi ene. Ele gbɔgblɔ be. Baba na hlɔ̃dodu si me alakpadada bɔ ɖo. Ŋutasesẽ yɔe fũu eye wògbe asiɖeɖe le adzodada ŋu. Ƒu to anyi, sɔ sɔƒo sɔƒo sɔƒokawo le ɖiɖim eye tasiaɖamfɔwo le zi nyem. Sɔ le du sɔ le du dzi eye tasiaɖamwo le ho wɔm. Sɔdolawo dze aʋa yi dzo yi le dzo dam eye akplɔwo le dzo sim. Ame tsiaʋawo teƒe mekɔ o eye ame kukuwo sɔgbɔ kpaŋkpaŋ. Seƒe meli na ame kukuwo o eye wodze anyi ɖe woƒe ame kukuwo dzi. Le gbolo ƒe ahasiwɔwɔ vivivo kple dzotɔ dzetugbewo kple dzotɔ dzetugbe nyo nyo la. Ame si tsɔ eƒe gbolowɔwɔ ƒle dukɔwoe eye wòtsɔ eƒe dzosasa ƒle ƒomewoe ta la. Amen. Amen. Ok. Ta míekpɔ nu yi ke ɖewohĩ anɔ susu me na míama ame yiwo ke ekpɔ be amewo vɔ̃ɖi ta womehiã na ɖeɖekpɔkpɔ o. One. Hafi nenye be Yona wɔ ame yi ke nye mawunyagblɔla be amewo nye ame vɔ̃ɖiwo ta Mawu ƒe fetu yi ke wòaxe na woa, ne wotsi woƒe nu vɔ̃ me ne kua, yi hã ganye another thing. Gake Yehowa nye ʋɔnudrɔ̃la. Okay. Egbea nye kple woa, ne yeaɖo yia ne míeyi ɖe trɔ̃subɔlawo ƒe aƒe ma, míenɔ vɔvɔ̃m. Nu ka tae? Míetsɔe be woƒe mawu yiwo ke gbɔ wolea, wonɔ ada fiam, wonɔ eyi kple kpo enie, aɖe ma ne yɔ fia kɔku. Kɔku. Woatso hea nɔ wo dzi, woanɔ mli matsi me. Ta vɔvɔ̃ ɖo na mí. Gake le Mawu gbɔa, Mawu sesẽ wu nenem ƒe kɔku mawo ɖe. Okay. Etrɔ wo nɔ yɔyɔ ma be ekawo mayɔ eŋu ƒe ʋuƒe. Ne yi ale be nàtrɔ megbe nàyi. Menye amegbetɔwoe ɖo ʋodu ma anyi. Ke menye amegbetɔwo ke egakpɔna be yeƒe ŋusẽ ale wòle hã. Gake Mawu ƒe ŋusẽ lolo wu ŋusẽ mawo katã. Nenye be míaxa ɖe emɔwo ta, ke fia be Mawu nya mafia ɖeke yi ge o. Ele be míatrɔ ɖe wo gbɔ elabena wo hã ne wonye ame vɔ̃ɖiwo hã, Mawu ƒe amenuvevea eli na wo katã. Okay. Ke tsɔtsrɔ̃a Yehowa Mawu gbɔ wòtso. Ta mele be Jona ya nagbe o. Awu. Gake Jona ya ekpe elabe evɔvɔ̃ be woava wu ye. Awu ye. Nu ma Vɔ ta eku ame ka gbɔ wòtsona? Ya Mawu gbɔ wòtsona. That's it. Ta nu vɔ̃wo le wo katã kuku ma, enu nyuiwo le kuku ma. Ne Mawu meɖe asi be nàku o, mekuku ge o. Amen. Evelia gakɔ kpe ɖe eŋu, lé ŋku ɖe Paul ŋu. Ee. Paul lɔ̃ Mawu aleke gbegbe. Woli de gaxɔ me hã. Egamo, gaxɔ me wònɔ ŋlɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ. Woɖe ga, ega wodia, woɖe ga asi nɛ. Wòbe yemedzodzo ge o. Gake enya be nye dzɔdzɔenyenye ƒe nyateƒe dzi yele ta. Mevɔ̃ o. Eye wokɔ eƒe ta da ɖe kpe dzi woatui nɛa? Ebe ne wotɔ gbɔ. Ʋiʋli nyui lae eʋli. Yes. Eye wotso ta le enu. Yes. Ta etsɔ eɖokui na Mawu blibo. Very good. Ye wòku ɖe xɔsea ta. Nyateƒe. Nenema ke ame aɖewo hã efu le wo si. Ame aɖewo hã woɖe srɔ̃ teti. Wowɔ nu veviwo ɖe xɔse la ta. La ta. Ke Jona evɔ̃. Nenema ke vɔvɔ̃ ma nɔna míawo hã mía me. Ele mía Ta me. Mawu le nu xlɔ̃m mí be mímegaku vɔvɔ̃ o, Very good. míado taflatse o. Very good. Maxlẽ nane le Ezekiel ƒe agbalẽ Gbalẽ, okay. eta eve. Eye wògblɔ nam bena, Amevi, madɔ wò ɖe Israel-viwo, dukɔ dzeaglã, si dze aglã ɖe ŋunye la gbɔ. Woawo kple wo fofowo trɔ ʋu le yonyeme va do egbenɔtsiwo. Vi siwo gbɔ mele dɔ wɔm ɖo la, mo kplala li na wo, eye woƒe ta mesẽ goŋgoŋ. Gblɔ na wo bena, Ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi, Ke wosi o, womeɖe le asi o, woanyae be nyagblɔɖila aɖe nɔ yewo dome kpɔ, elabena ƒome sẽto wonye. Meɖe ŋku ekpɔea? Ee. Nu yi medzi be magblɔ le afi ya be Biblia gbɔgblɔm be woawɔ vɛ gblɔ nya ko. Tɔwò koe nye be yi la. Menye be kokoko be amewo no tro dzi me o. Ebe wosi o, Womesi womeɖe le asi o. Egblɔe. Woanya be nyagblɔɖila aɖe nɔ yewo dome kpɔ gblɔ nya ya na yewo. Na yewo. Ta enya akpa evelia ne gblɔ nye be ʋɔnudɔdrɔ̃a ya Mawu gbɔ wòle. Mawu gbɔ wòle. Edua tsɔtsrɔ̃a ya Mawu gbɔ wòle. Gbɔ wòle. Ŋusẽ mele míawo mía si be míawɔ tiatia na ame aɖeke o. Ao. Ke amewo ŋutɔ ne wɔ tiatia na woƒe agbe. Ɛ, Osɔfo, míaƒe kɔƒe ya me míenɔ, kafla míanyi menye Mawu o. Togbɔ be fofonye menɔ o, menye kɔƒe ma me tɔ wònye o. Gake danye gome, ye wodzi mía, vodu yiwo katã le aƒea mea, menya wo kekekeŋ. Eɖewo te míemlɔna ŋu keke ŋu kena. Gake nu ke dzɔ hafi egbea nya meva nye sɔfo. Mawu ƒe amenuveve ya wòda ɖia, egbã ɖe xexea me katã. Ta fifia nɔvinyewo le viviti ma mea, enye nye dzidzɔ be nye hã mayi ɖe wo gbɔ, matso nya na wo be ne woasi woatrɔ dzi me hafi eku nava aɖo exɔ na wo. Nenemae nye Mawu ƒe lɔlɔ̃ kple eƒe dɔdeasi wòkɔ na mí. Mègagblɔ be ye nɔvia nye dzoɖuametɔ ta netsi eƒe dzoɖuame me ne wòaku o. Kristo tsɔ eƒe ʋu kɔ se vɔ ɖe eta. Ta Yona ƒe nɔnɔmea, egbe nu le Mawu gbɔ alo Mawu ƒe dɔdeasi. Eye ne menye o, ne mele nenema oa, Mawu ŋutɔ amenuveve ye wòtrɔ etui be edɔ ma wò koe yi ge, elɔ̃ melɔ̃ yi ge. Ta eƒe yiyia wòva yia, kpɔ nu yiwo dzɔ ɖa. Matsɔe se ɖe afia be ne míayi ɖe enusɔsrɔ̃ dzi. Akpe. Ke fifia míayi ɖe edzi ta nya la le gbɔgblɔ na mí be ne Mawu dɔ mía, mí megavɔ̃ o, mí megagbe dɔ hã nɛ o, ke boŋ mítso dɔ na Mawu. Wobe míaƒe taflatsedodo ɖekawoa, wonye alakpa ƒe nu yiwo ke míekpɔkpɔm le ŋgɔgbe ɖaa. Ɛhɛn, Mama Christy, leke nya ma le? Yo, meɖe ku míaxlẽ nu ɖe le Yona ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui gbã. Ok. Kple wuieve. Ele gbɔgblɔ be, Eye Yehowa ƒe gbe va na Yona Amitai vi bena, maxlẽ vie kɔ kpe ne míese gɔme. Tso nàyi Ninive du gã la me, eye nàgblɔ nya ɖi ɖe eŋu, elabena woƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔwo va ŋkunye me. Kpukpui wuieve. Ele gbɔgblɔ bena, eɖo ŋu na wo bena, Mikɔm ƒu gbe ɖe ƒua me, ekema ƒua adze anyi le mia ŋu godoo, elabena menyae be tanyee ahom gã sia va mia dzi ɖo. Amen. Amen. Wobe taflatsedodowo, alakpanukpɔkpɔwo. Eyi abe lé míle nusɔsrɔ̃a gblɔ ene, ye, Yehowa dɔ Yona eye wòle sisim. Eye wòva ɖo ƒua, míkpɔ be eƒua dze agbo. Eye Yona yi va mlɔ anyi kura le afi ɖe. Ta ame yiwo le ʋua me, woawo menya nu yi ka tututu me le dzɔdzɔm le eƒua dzi o. Ta ƒutsotsoea nu eƒua dze agbo ale gbegbe be e tɔdziʋua mate ŋu ayi ŋgɔ loo alo awɔ nu ka ayi megbe o. Ele tsatsam ta vɔvɔ̃ va le ameawo me. Ta eye ame sia ame nu yi ame sia ame ate ŋu awɔ ne vedu subɔna ele be nàyɔ vedu. Woawɔ ɖe sia ɖe ʋu ao. Eƒutsotsoea dzi ko wole. Ta ye wova wova yi Yona gbɔ be ah ke enya gbogbo le dzɔdzɔm ɖe wò anyimlɔƒe nèle. Ta enya be Yona nya be yi tae eƒutsotsoea le nu yi wɔm le ahomua le tutum nenema hɛn. Ta enya yi ɖeka yi ko wogblɔ enye be nu ka? Ne wokɔe ƒu gbe ɖe toa me. Yona nya be etɔ o atsiaƒu o ƒutsotsowo katã Mawu ƒe nuwɔnae. Gake ame geɖewo la, womenya o. Eɖewo kɔ etɔ atsiaƒu abe nu ka? Etrɔ̃. Wolinɛ abe wosubɔnɛ abe trɔ̃ ene. Eɖewo be nye mamiwɔtɔawo ƒe ƒe nu ka ƒe du. Ta wowɔna wosana vɔ. Eɖewo etɔ ɖewo kura ne woakpɔ be wosa vɔ awɔ nu etɔa zu Mawu abe nu ka. Vɔ woŋlɔ be be Mawu ƒe nuwɔnae nye atsiaƒu me ƒutsotsoewo nu ɖe sia ɖe Mawu ƒe nuwɔnae. Eye ame mía amegbetɔ hã Mawu ƒe nuwɔna míenyo. Ta Yona de dzesi be nu ka? Eye tae eƒutsotsoea le nu yi wɔm. Ta ebe nu wɔwɔ nu ka? Ne wokɔe kɔ da gbe ɖe eme kple susu be nu ka? Eƒutsotsoea edzi nefa. Ta eye wokɔe da gbe ɖe eme, wokɔe ƒu gbe ɖe eme nyateƒe la, kpɔ be ahomua nu etso zi ɖeka. Ta afi ma vɔvɔ̃ lé amewo be ame geɖewo kura wɔ nu ka? Wotrɔ, wokpɔ be ei, ke ŋusẽa gã aɖe le Yehowa si. Ta taflatsedodo aɖeke mele Mawu ƒe dɔ me be ne Mawu be yi fi agblɔ be ao, yemele yi ge alo ame aɖeke mate ŋu asi le Mawu ƒe ŋkume o. Mawue wɔ mí. Mate ŋu si ayi afi ɖeke o. Ne ele do me kura ele wò kpɔm. Afi sia afi si ke yi ge nèle, ele wò kpɔm. Ta. Enusɔsrɔ̃ ma wokɔ le mía na le teƒe sia be nuka? Nenye be Mawu dɔ mí la, megado taflatsi aɖeke o. Eye ne Mawu dɔ mí ye mígbe hã, tohehe le eŋuti. Tohehea ƒe ɖe ma eye Yona kpɔ. Because of Yona ta, ne ɖe meke nu gblɔ ame gbogbo mawo le tɔdziʋu ma me, wo katã wole tsɔtsrɔ̃ ge kple Yona. Ta ne Mawu dɔ mí la, míkpɔ gbɔ be míwɔe. Ne mímewɔe o la, tohehe le eŋuti na mí. Amen. Amen. Ne Mawu dɔ mía, míkpɔ gbɔ be míwɔe. Ne mímewɔe o, tohehe le eŋu na mí. Fifia be Yona nanye yayra ne ʋua metɔwoa, Yona va trɔ zu fiƒode. Maxlẽ nane ne nebe yeaxlẽ na mí hafi kpukpui ade. Tete ʋumefia, ʋumefia te ɖe enu gblɔ nɛ bena, Alɔ̃ dɔm wòa nèlea? Fo nàyɔ wò Mawu. Ame aɖe menya nu o. Mawu aɖo ŋku mía dzi be míagatsrɔ̃ o hĩ. Eye wògblɔ na wo nɔewo bena, Mina míadzidze nu, ne míakpɔ ame si ta dzɔgbevɔ̃e sia dzɔ ɖe mía dzi ɖo la. Tete wodzidze nu, eye nudzedze la dze Yona dzi, eye wògblɔ nɛ bena, Gblɔ nu si ta dzɔgbevɔ̃e sia dzɔ ɖe mía dzi ɖo la na mí. Dɔ ka wɔla nènye, eye afi ka nètso? Mia de ɖe, eye dukɔ ka me nètso? Eɖo nu na wo bena, Hebritɔ menye, eye mevɔ̃a Yehowa, dziƒo ƒe Mawu la, ame si wɔ atsiaƒu kple anyigba ƒuƒui. Tete ŋutsuawo vɔ̃ ŋutɔ, eye wogblɔ nɛ bena, Nu kae, nu kae nèwɔ nèhewɔ ma? Elabena wonyae be Yehowa nu wòsi le, elabena etoe na wo tsã. Eye wogblɔ nɛ bena, Nu ka míawɔ wò be atsiaƒu la nadze kɔ anyi le mía ŋu godoo? Elabena ƒu la ƒe nyanyra nu le sesẽm ɖe edzi. Ta ne mímewɔ Mawu ƒe dɔ oa, míaƒe mawudɔ mawɔmawɔa, egayi nana ame aɖewo gayina tsɔtsrɔ̃ me. Ta míwɔ dɔ na Mawu, míɖe gbeƒã na Mawu, mímegavɔ̃ o, mímegado taflatse o. Egbea nu kawoe nye taflatse mídodo? Ne wodɔ mí be míavae gblɔ Mawu ƒe nya, be míayi aƒe aƒewo mea, míabe ga. Evelia míabe o míenya gblɔ le afi kɔa ya mefia edzidzi. Ame aɖeke mele esem o. Ame aɖeke mele esem o. Míaƒe agbenɔnɔ enana be mídona taflatse. Eɖewoa, míegblɔna be míaƒe dɔwɔnawo ɣeyiɣi mele asinye o. Nyemete ŋu yi ge ɖe afi ma o. Taflatsewo sugbɔ ɖe mía si zã. Míenɔ dodom. Míeɖe asi le taflatse dodo ŋu ne míayi dɔgbe na Mawu. Osɔfo, mabia biabia ɖe. Míebe edɔ, Mawu do dɔ, Mawu do dɔ, edɔ ɖewo mahi mía ame aɖewoa míase edɔ la gɔme. Gake dɔ ka tututue Mawu dɔ mí? Edɔ yi Mawu dɔ mí fiae nye be míavɛ ɖe gbeƒã Mateo ta blaeve-vɔ-enyi tso kpukpui wuiasieke. Wuienyi. Ok, kpukpui wuienyia gblɔ ebe ŋusẽ, ŋusẽ ya le esi ta ye wòbe míyi míavɛ wɔ dukɔwo katã woanye yeƒe nusrɔ̃lawo. Ta gbeƒã wòbe mívɛ ɖe ye nye dɔ wòkɔ na mí. Mawu meme mívɛ dzra gbelikanklo o, mebe mívɛ dzra agblẽ o, mebe mívɛ tɔ aklã o, ebe míyi míaɖaɖe gbeƒã tso eya nyanyui la ŋuti. Ebe dɔwɔla dze na eƒe fetu. Ke nyanyui la ɖe, ye nye ka? Nyanyuia ye li tso Kristo Yesu ŋu. Amen. Yohanes ta etɔ̃ kpukpui wuiade. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me be wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe tenuvi ɖeka na mí be ame sia ame si xɔ edzi se la matsrɔ̃ o, akpɔ agbe mavɔ. Amen. Mía nɔviwo ke womenya oa, eya tae biabia yiwo vavam ɖo. Elabena enye nublanuinya be ne egblɔ enyawo na woa, wobe tso míawo eli alakpa enya kpakpɛ yiwo ye miekplɔ ɖoa. Yona gblɔ nya ɖe le afia, ebe ɖe, They that observe lying vanities forsake their own mercy. Yona eta eve kpukpui enyi. Ee, ame yiwo ke dze anyigba dzi agbe ƒuƒluiawo gɔme ɖee, wogbe nu le woawo ŋutɔwo ƒe amenuveve gbɔ. Ekpɔe? Eh, madame ate ŋu Eh, Yona ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 4. Esi nu te nye luʋɔ ŋu le menye la, meɖo ŋku Yehowa dzi eye nye gbedodoɖa ɖo gbɔwò le wò gbedoxɔ kɔkɔe la me. Gayi dzi xlẽ kpukpui asi. Kpukpui 8. Ame siwo subɔa yaka nudzodzrowo la gblẽa woƒe amenuveve ɖi. Ekpɔe? Legba subɔlawo. Legba ma, míegblɔ ʋuu amewo be ah, míawoa yevuwo ƒe enyakpakpawo ŋlɔ da ɖi ye míeva kplɔ ɖo. Gake enya ɖe dzo dzi na megba le dzo dzi na le Mawu ƒe nya me nye be Mawu be ɖe eyia ame yi ke wɔ xexea me kple dziƒo kple emenuwo katã. Mawu aɖeke megale ye megbe o. Eyia Mawu ya wɔ dziƒo kple anyigba. Mawu aɖeke megali o. Ke Mawu me subɔm míele le anyigba dzi be woawoe nye míaƒe akpoxɔnuwo, míaƒe mawuwo ɖe fi ke wotso. Dɔ ka wɔlawo nye? Nu kae le wo si? Dɔdeasi ke wotsɔ na mi? Ozɔfo enye biabia gã aɖe. Ta míayi dzi. Akpe. Ta mígakplɔ taflatsedodowo ɖo o. Tafla gbemagba taflatsedodo manɔ anyi na ame aɖeke o. Ame aɖeke hã mete ŋu sisi ge o. Ame aɖeke hã mete ŋu bebe ge o. Wɔ dɔ na Mawu. Sɔfo makɔ sue ɖe kpe. Time meɖo ŋku dzi etsɔ ɖeka mele enya gblɔm na vinyewo be time mele Togo. Time kura menye Adventist church, kɔsiɖagbe church me. Gake memle ɖe agbe me nye me kɔsiɖagbe mi yina church ta. Mekɔe ɖo ɖokuinye dzi memle ɖe sia memle ɖe meyi va tsana ɖena gbeƒã. Ta enye nubabla ɖe le nye kple Mawu dome eye ŋdi kanya me ne meyina suku la, mena nɔmba ɖe ɖokuinye be ele be magblɔ Mawu nya na ame yi su nu ɖeka alo ame eve hafi aɖo suku. Amen. Ta pastor megblɔe kɔ kafu Mawu ƒe ŋkɔ be ne mi wɔ dodokpɔa fe nye koe xɔna first. Amen. Ta Mawu ƒe dɔwɔwɔ la ne wɔ dɔ na Mawu ne edɔ yi wòdɔ o ne le wɔe la fetua eƒe fetu mele ŋuti o tsi ge gbeɖe gbeɖe gbeɖe. Praise the Lord. Ta Mawu ne do mi ŋusẽ. Ozɔfo. Ta mi megakɔ alakpa nɔ taflatse do Eh. mekpɔ hadzidzi ɖe be Kple ŋukpe- enya ŋukpe hã ɖe me kple bi ma vɔvɔ̃ gblɔ hã. kpe ɖe for Stephen míaƒe nya. game susu. Ee, eye nye be ɖe egbea ne mía viwo lia míena wogbe nu le Mawu ƒe dɔ gbɔ. Elabena míeli liʋiliʋi ʋuu kɔa mía viwo ne wose Mawu ƒe dɔ hã medzɔa dzi na wo be yewoawɔ Mawu ƒe dɔ o. Enye nu yi ke nɔ fu ɖem. Enya yiwo ne gbɔgblɔm le mi gbɔgblɔm le ɖeviwo dome. Wogbɔa. Wo to ɖome mia enana be wo gbɔdzɔna, wokuna le susu me be yewo hã yewoage ɖe wɔna ma me elabe womadzi be yewoage dze dzɔgbevɔe me. Ye mɔ. Mebe ɖe hadzidzi ɖe Aƒetɔ Yesue le miayɔm bena miva, miva lɔlɔ̃tɔwo, mikaka nya nyui la, miɖe gbeƒã nya nyui la, mikaka nya nyui la ɖe dukɔwo dome. Amen. Ele be míayi míavae ɖe gbeƒã nya nyuia le dukɔwo dome. Amen. Pastor Charles mi va gbɔwò lo. Ee. Wobena ɖe míame aɖewoa inconveniences me mesɔ ɖe edzi ne gamea gamea mi ɖoa gamea medze dzi nam o. Me dɔ menɔ ge aleke kple aleke ame yi dze dɔ inconveniences. Nu kawoe míekɔ do na tabla dzi? Ema le fiafiam be eya ewu nye mete ŋu alo mexexa. Ee. Ewɔe ma egbe si ɖem be yemete ŋu yi ge oa, ke ne be yemete ŋu yi ge o kɔ wa ne xa ɖe afi ma. Gake ne gagblɔm be o nu ya le ta, o ele be etsɔ wòle be yeawɔ nu ya le yemewɔe ta, egbea ele be yeawɔe godoo. Ewo kple Mawu ƒe ewo kple ewò dɔ kple Mawu ƒe dɔ ɖe ekae le vevie. Eya ta nenem ƒe nu ma Yona wɔa, míagblɔ be etɔe la, alee wòse nua gɔme kple susu ye no sia ye wɔe be wòɖe afɔ ma. Gake Mawu trɔ tui. Mawu ya le dziƒoa, lɔlɔ̃ ya le eme na amegbetɔ eye medzi be ame aɖeke natsrɔ̃ o. Nuvɔ̃wɔlawo hã nɔ kpɔ dzimetɔtrɔa. Yona gbe woayi meɖe be ye va ɖo etɔdziʋuwo yina yi etɔ ya dzi zɔ ge ne la eʋu ya me ne la enye Mawu mata ge ɖe ʋu ma me. Ta Mawu ɖe eƒe ŋusẽ fia be ne be yemeyi ge o hã ta meŋlɔ nane ɖe afia be gbe na gbe yi ge koe. Eyi ge, egbe na gbe yi ge. Fifia ɖe gbena yi ge ya. Enya be gaɖo me ne mi gbe dɔ ne Mawua, xaxa ɖo va na míaƒe agbe me. Me yi nye gbena ne wòva aƒe me ɖe alo wòxa ɖe dziwò ɖe hafi nànɔ ta ŋu be ah, alo dɔ ya wodɔ ya ye na hã. Ta míaƒe nu geɖe míenɔ me toma Yehowa Mawue ɖena kpɔdzidze aɖe fiana mí gake ne míeɖo to nyuia míakpɔ be Mawu le nu ƒom na mí be awo. Pastor le nyateƒe ma ŋdi ya nye afi ya vava nye nu yi ke sesẽ. Gake mexɔe be Mawu ƒe dɔe gbã hafi ne tɔnye. Ekpɔea? Ta mítsɔ Mawu míada ɖe gbã abe ale Mateo ƒe agbalẽ ta 7 kpukpui 33 egblɔe ene. Ne míetsɔ ya etɔ kɔ nɛ gbã, eye wokpɔtɔ katã enye nu tee aɖe Mawu nawɔ. Amen. Ta Yona ƒe afɔ wòɖea Mawu be ewɔe koe yi ge. Ne lɔ̃ melɔ̃ o, eyi ge. Ta yi nye gbenagbea yi ge koe. Wòtrɔ tui koe kɔ da ɖe boso ƒe dɔme. Yo, mía nɔvia gblɔe be wobia gbe wòbe aa eye nye kɔsa ta yi ɖe kɔ da ɖe tsaƒu ƒe tome. Ke tsaƒu ƒe edome wode ɖoa, nu ke dzɔ? Elã ma woyɔna be boso. Bosoa. Ke nu ɖe te da ɖi. Boso mate ke nu ɖe te le tɔme o ɖe. Awo. Leke leke Mawu Ele be ke etsi gege ɖe dɔme nɛ ko yi hã na mi ko wòayi ɖe to gake Mawu nya be ame aɖe gbɔna ta ne ke nu ɖe te wòge ɖe eme straight. Wòge ɖe eme. Wòge ɖe eme wòtsɔe tu. Yona le boso ƒe dɔme va le kuku ɖem ne Mawu azɔ. Le kuku ɖem ne Mawu azɔ. Ekpɔ yi ƒe nɔnɔme, ekpɔ fi ne wòku ɖe mí ɖe, ne wòdzɔ ɖe mía dzi ɖe hafi mí etrɔ tsona Mawu. Ta ehiã be Yehowa Mawu ya ale wòle ɖe míavɔ̃e. Because pastor le nyateƒe mea, ne Mawu ɖe gbe, ele be mi katã míabɔbɔ abe ewɔ ene alo eyɔ ku mí ene. Ta míɖo to yiƒe gbe vi ma wòkɔ nɔ nu xlɔ̃me mi. Ne yi eyi ke nàte ŋu wɔ ŋutete yi ke nàte ŋu wɔ koa, wɔe. Kpɔtɔea yiƒe ŋusẽ ana be wòa ade bliboe. Ok. Mawu wobe eyi elã vɛ dzɔ Jona ɖe ƒua ta. Mawu gblɔ nɛ le ta tɔ̃ be tete Yehowa ƒe gbe va na Yona zi evelia bena, tso nàyi Niniwe, du gã la me, eye nàɖe gbeƒã nya si gblɔ ge mala na wò la nɛ. Tete Yona tso yi Niniwe ɖe Yehowa ƒe nya la nu. Niniwe enye du gã aɖe le Mawu ŋkume, eye eƒe didime enye ŋkeke etɔ̃ ƒe mɔzɔzɔ. Ta menye duvie nye ma. Menye duvie o. Ta Mawu doe be ne vɛ ɖe gbeƒã nyanyuie wògbe zi gbãtɔ. Fifia Mawu xaxɛ ɖo ʋuu. Fifia va ɖo tsutsua ŋu vɔ megbe yi megali o, ŋgɔgbe yi hã Eyi ge koe. Eka mɔ dze ɖe agbɔ wò le. Me ame tsitsiwo be danyeviwo klini ŋua míedo ɖo vɔ aɖatsia ge edzi. Eɖo klini ŋua tɔtrɔ megali o. Tɔtrɔ meli o. Ebe akpa ʋa kple Mawu. Ta mía ame yiwo nɔ taflatse doma, mísrɔ̃ nunya tso no no Jona ƒe nya ya me. Ne míatrɔ le míaƒe dzi. Osɔfoe, meɖe kuku lo. Ka ame yiwo kafla lo. Ame ya dɔ ko gbe yi be ye me ye me yi ge atso dɔ ne Mawu. Ye wona wòge ɖe boso ƒe dɔ me. Wogbugbɔ kɔ atrɔe yi afi ya wòbe ye me yi ge o. Wovɛ de ɖe afi ma pɛ be azɔ tso nàyi. Ke ame yiwo be Mawu aɖeke meli o, yewo mesubɔ ge o ɖe, leke wògbɔna nyenye ge? Yohanes ta 5. Baba ne xexeme. Kpukpui 21. Wobe Mawu medrɔ̃ ʋɔnu naneke o. Etsɔ woƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ de asi ne Via, Yesu Kristo. Ta gbe ma gbe nye gbe ma gbe wokplɔe Yesu wɔgblɔe. Wɔgblɔe. Ʋɔnudɔdrɔ̃ le Mawu gbɔ. Ta mitrɔ dzi me. Mitrɔ dzi me. Akpe. Mama Kristo wobe míaƒe taflatsedodoa ɖewoe nye be nyemekpɔ akɔfafa o. Amewo ava nɔ enya hem kpli. Confrontation. Ne yi fia be mi yi Mawu nya gblɔ ge le edu aɖe me. Medzi be mayi o. Magayi o. Wonya mi ɖe ŋu, woƒo kpe, woƒo mi, wova be yewoaƒo tome ne Pastor Bia. Pastor Bia be mi esedzi da ge, amewo katã gbrii, wodze anyi megbemegbee. Ta numɔ ƒe ɖe amewo medzina be ne yewoyi Mawu nya gblɔ ge yewovɛ do go ŋukpe ke na ame mɔ. Isa Christy, leke nya ma le? Yo, akpe. Meɖe ku wobe míaƒe tafladzetsedodo ŋkume kple ŋkume ƒe gododo si mana wò dzidzeme o. Nenema meɖe ku maxlẽ nya vi ɖe le Yona ƒe agbalẽ ta ene. Míawɔe ko kple kpɔtɔ miniti 20. Ok. Wobe ke esia medze Yona ŋu o eye dzi kui vevie eye wòdo gbe ɖa ɖe Yehowa gblɔ bena, O Yehowa, esia ŋu pɛ mebu esime mele mía de eya ta medo ŋgɔ be masi ayi Tarsis elabena menyae be Mawu amenuvela kple nublanuikpɔla nènye. Ègbɔa dzi ɖi blewu, dɔmenyo bɔ ɖe asiwò eye vɔ̃wɔwɔ via wò. Eya ta Yehowa xɔ nye agbe le asinye elabena enyo nam be maku wu esi manɔ agbe. Eye Yehowa gblɔ nɛ be, Ɖe nèle dɔmedzoe dom ɖe eteƒea? Ma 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 adzo ava enui kpukpui wuiɖekɛ asieke. Eye Mawu gblɔ na Yona bena, Ɖe nèle dziku dom ɖe eteƒe le treklɔnu la ta? Eɖo eŋu bena, Tɔnye dzɔ be mado dziku va se ɖe esime maku. Tete Yehowa gblɔ be, Treklɔnu si ŋu medze agbagba le o, mekpɔ edzi wòtsi o, emie le zã ɖeka me, eye wòku le zã ɖeka me la ƒe nu le vewòm. Ɖe du gã Niniwe si me amewo le wu ame 120,000 siwo menya nu ka enye ɖusi kple mia hekpe ɖe lã geɖewo ŋu la ƒe nu mavem oa? Akpe. Ta Yona ƒe susu katã nye be egbã Niniwe dua, Yona lé fu. Egɔme se eƒe ebe ese ese woƒe ŋkɔ be agbe wonɔna. Wobe ye dze Sodom kple Gomora ƒe nu vɔ̃ siwo wowɔ va yi la. Eye dze Niniwe dua, woawo hã le agbe nɔm abe Sodom kple Gomora ƒe dua ene. Ta nu vɔ̃ bɔ ɖe dua me. Ye ta eyi Yo Yehowa le Yona dɔm be ne yi dua me la, egbe be mayi o. Egɔme be elé fu wo. Eye eƒe didie nye be nu ka? Yehowa netsrɔ̃ wo. Vɔ Yehowa hã nye Mawu si ke nye amenuvela kple nublanui ƒe Mawu. Ye ŋutɔ hã dze sii. Edze sii be ne yeyi la, ne eƒe didie nye be lé yewotsrɔ̃ Sodom kple Gomora, megakpɔ nublanui na Niniwetɔ o, netsrɔ̃ wo hã nenema. Ta nu ma ta mele didi be nàyi eme o. Gake zi ale si ko wònye be Yehowa si ke subɔm míele enye nublanuikpɔla, enye vi, vidada si ke ƒe edzi kuna ɖe viawo ŋuti la, medina be nu vɔ̃ wɔla ɖeka pɛ kura netrɔ, ne, netsrɔ̃. Ke boŋ e, e, ele didim be nu ka? Netrɔ eye wòava ye gbɔ. Ta wobe zi evelia ma Yona, Mawu le nu ka? Le e, e, le Yona dɔm be newɔ nu ka? Neyi ne wòava aƒo nu na dukɔa. Ta Yona nya be ne yi va kaka nya eye wotrɔ dzi me la, Yehowa le woƒe nu vɔ̃ kɔ ge ake wo. Eya ta mele didi be nàyi o. Gake eyi wòva yi eye wòɖe gbeƒã la, nyateƒe, edua me tɔ trɔ fia yi ke le dua me hã. Ena wodo kpo le dua me be tso ame tsitsiwo dzi, ɖeviwo, elãwo gɔ̃ hã, wobe ame ɖeke megaɖu nu o. Wo katã wotsi nu dɔ takpanya se veve ɖe woƒe nu vɔ̃ ŋuti eye nu ka woƒe veve si ke wose alo ɣli si ke wodo la, eye Yehowa ƒe ŋkume, eye Yehowa kɔ woƒe nu vɔ̃ ke wo. Ye ma míaƒo Yona gakpɔ do dɔmedzoe be nu ka ta Yehowa metsrɔ̃ o, enya yi gblɔ ye le ta ne xɔ yeƒe agbe le ye si. Enyo na ye kura be nàku wu ale si ke nànɔ agbe. Ta ɖe mía hã míaƒe agbe me egbea ɖe, ɖe míekpɔna dzidzɔ le nu vɔ̃ wɔla aɖe ƒe ku ŋutia? Ye nye biabia si míabia. Labe nye brɔda ɖeka le Togo, enye hunɔe. Megblɔ mawunya ne ʋuu ye ŋutɔ ka ƒe na ɖokui be ƒe 50 xɔ ge la fia ku. Exɔ ƒe 50 to ŋuti megava yi Togo. Kabia se be fonye kɔ agbɔ na Yesu ebe nye megaɖo ŋku nya ma be ta meƒo nu ne ƒo nu ne ƒo nu ne medzo medidi ko corona ye me ye mese be eku. Ta enye naɖe mese veve ale gbegbe be eku tsi eƒe nuvɔ̃ me. Ta ɖe ɖe nu vɔ̃ la ɖe ƒe nu ku dona dzidzɔ na mí alo míagblɔ be hɛn ekpɔe ekpɔe exɔ fetu ɖe mí gblɔna nenema. Ok. Ta ele be míwɔ nu ka? Míakaka nya na amewo alo míaɖe gbeƒã be nu vɔ̃ wɔla alo adzimaxɔsetɔ alo trɔ̃subɔla woawo hã woatrɔ eye woava amenuveve ƒe zikpui alo amenuveve te si ke mía hã míele la, woawo hã amenuveve ma nasu woawo hã woasi. Amen. Amen. Ele be míaɖe gbeƒã na amewo sia wo si. Fifia nyateƒee nya ya nègblɔ ele eme. Mise nya yi Yona gblɔ ne Ninivetɔwo. Wobe eye Yona zɔ ŋkeke ɖeka ƒe mɔ le dua me heɖe gbeƒã gblɔ bena esusɔ ŋkeke 40 ne Niniwe natsrɔ̃. Tete Niniwetɔwo xɔ Mawu dzi se. Wodo kpo be woatsi nu adɔ eye woata akpanya tso tsitsiawo dzi va se ɖe ɖeviwo dzi. Esi nya la de Niniwe fia gbɔ la, etso le eƒe fiazikpui dzi, eɖe eƒe awu ʋlaya ɖi eye wòta akpanya hebɔbɔ nɔ dzowɔ me eye wòna wodo kpo gblɔ le Niniwe ɖe fia kple eƒe amegãwo ƒe se nu bena, amegbetɔwo kple lãwo, nyiwo kple alẽwo megade naneke nu me o. Womegaɖu gbe alo ano tsi o. Kpɔ amewo trɔ dzime. Fifia woe va gblɔ Mawu nya. Amewo trɔ dzime vɔa evi le dzoa godo le lalam be edzoa ne tsrɔ̃ ne yeakpɔ. Edzoa ne kɔ ɖe ko ne wònya be ɖe nya ya ye gblɔ ele eme vavã be kpɔtɔ ŋkeke 40 Yehowa ne tsro dzoa. Ke fifia ɖe amewo ƒe kuku dzi ne le loo alo agbetsitsi dzi ne le. Ta le nu wɔ nu Jona egbɔ la. Ya tsɔtsrɔ̃ ko dzi mo le elabe amewulawo nye. Egbea wowu nyagblɔɖila geɖewo. Jona menye dzodzro wònye ko wòtso be yegbegbe mo. Nyateƒe be nyagblɔɖila aɖewo yi du ma me. Womegagbɔ. Wotsi dua me, wowu wo, wowɔ fu wo dometɔ ɖewo. Alea ko wòdzɔ le Israel nyigba dzi wowu nunɔla ɖewo le gbedoxɔ, Mawu ŋutɔŋutɔ ƒe gbedoxɔ ma. Nu ma koe dzɔ le Niniwe. Eʋu nɔ sisim le aʋa. Nu ma ta Jona medzi be yeayi o. Fifia ɖe Jona gblɔ Mawu nya vɔ. Amewo se Mawu nya, wotrɔ dzimea. Ke wòle be wòanye dzidzɔ no. Gake Jona gbe. Ebena Mawu ne tsro dzoa, ye Mawu ne dze tsi. O afi wòvi nɔ anyi ɖoa dzodome kpakpatɔe. Eɖe mele ta dzi nɛ o. Ta ŋdɔkutsu le ɖum. Tɔgbi dzodome kpakpa. Ye Mawu na bena ɖe etrekutsi ne mie ɖe edzi. Enumake. Enumake wòkpo fafa wòdɔ lɔ yi eme ʋuu kaka wòanyoa. Etrekutsia fia. Efia. Wòdo dziku wobe etrekutsia be ŋue dɔme ve nɛa. Ewoe duia. Ye wòku ɖe ewoe na wòkua. Ke nu ka ta ame yiwo ke ya ye ŋutɔ wɔe kple eƒe asi ɖe woawo manɔ agbe o. Ekpea ta Jona ƒe agbalẽa agbalẽ kɔ nye lɔlɔ̃. Mawu ƒe lɔlɔ̃ ƒe agbalẽ wònye na nu vɔ̃ wɔlawo. Ta mi se Jona ƒe agbalẽ gɔme. Ye ŋutɔ eƒe ŋkɔ hã gɔmesese ma ye li. Akpe. Ta míeda akpe ne Mawu. Nɔvi, Mawu gbɔgblɔ na mí be míyi dɔgbe ne Mawu, mílɔ̃ Mawu, míwɔ ɖe eƒe ɖoɖo kple eƒe sededewo dzi. Míaƒe game hã va su na mí xoxo. Míeda akpe na Sista Chrissy le nuƒoƒo. Ame aɖe gblɔ be nyee nye esi dɔ ma yi mekee. Pastor Charles. Isaiah yi ke ya ma kpɔ ɖokui be yemedze o, meɖi naneke o. Gake Mawu zãe be ne wò eya ma ƒe dɔ. Le nyateƒe ma, Aƒetɔ Yona ƒe nɔnɔmea wòɖe fia. Mía me geɖe egbagbaa míawo hã míele eme. Ese me ɖe? Mawu lɔ̃ amegbetɔ ale gbegbe be ne amegbetɔ ƒe dɔwɔƒe yi ke wòate ŋu awɔ, Mawue na mí ŋusẽ eyi ke amegbetɔ ate ŋu awɔa, mefia be edɔ ɖe wu nu o. Mawu ga eyina dzi wɔnɛ wòdena bliboe. Ta míawo woyɔna mí be ekpɔ enu ya electricianwo wozãna enu ya ɖe woyɔnɛ be conduit. Ɖeko míenye enu yi. Wowɔna wo. Ŋkɔ ɖe. Wokɔna eka tona eme. Eɖe nɔ enu yi etɔ to. Míegbena, míekɔna edena tsi, míenɔ nu nom, etsi nomee. Meŋlɔ ŋkɔ be ɖeko le abe nu yi ke do le eme. Ta míawo míezu conduit. Mawu ƒe ŋusẽ ye wòkɔna tona mí ekakana eƒe nya. Channel ko míenye. Ta wɔ wò ŋusẽa meda afia ɖeke o. Eya ta Yona ne xlẽ ne xlẽ Yesaya ƒe agbalẽ ta 7 kpukpui gbãtɔ yi ɖe 4, woɖe ale Yehowa Mawu ƒe nɔnɔme kple eƒe ŋusẽ kple ame yi wònye ame kɔkɔe nyenye ma le eŋu. Eye ne wòyɔ wò ka asi woa, Eyra wò be nànye dɔwɔla. Okay. Ta nu mae dzɔ. Isaiah menya naneke o. Gake Mawu tie be ye yina ɖe dɔ ge. Ya xɔe de me. Ta fifia wɔ kple Yona tɔ vovototo va vava me me. Yawo yɔe be o metɔ dɔm ne mayi. Ne egbea míawo abe ame yiwo nye nuvɔ̃wɔla le anyigba dzi, woyɔ mí le nye nuvɔ̃wɔlawo dome, wo hã wobe yi ɖe, wo hã tɔ. Ne nàyi nànye conduit to dziwòa, Mawu naɖe eluʋɔ yiwo ke tsɔtsrɔ̃ ge. Ekpɔea, tso keke gbe aɖe gbe ke ɖe, taflatsedodo ma li. Maxlẽ ɖeka, Jeremia be, Eye Yehowa ƒe gbe va gbɔnye be, Hafi ma, mava mewò ɖe dɔme na dɔme la, menya wò, mekɔ ŋuwò hafi nèdo tso dɔme, eye metsɔ wò ɖo nyagblɔɖilae na dukɔwo. Eye megblɔ bena, O Aƒetɔ Yehowa, kpɔ ɖa, nyemate nu aƒo nu o, elabena nyemetsi o. Yehowa gblɔ nam be, Mèganɔ gbɔgblɔm be, Nyemetsi o, ke boŋ afi sia afi si nàɖo, nàɖo, mado, madɔ wò, maɖo wò ɖo la, nàyi, eye gbe siwo katã mede asi na wò la, nàgblɔe. Amen. Amen. Ta mí katã míedoa taflatse. Yes. Ta míganɔ taflatse dom ekpɔea? Jeremia do taflatse be yemetsi o. Mose ɖeɖe ke mi kple Mawu ʋu kekeke. Eva ɖe tututɔ ye nye. Mlɔeba eva ɖe tututɔ ye nye. Mawu be ke yeadɔ ame ɖo ɖa ɔƒo ŋu ɖe eme. Loko va gblɔ Mawu mlɔeba be Mawu dzi ame bubu nadɔ. Gake ye Mawu ava dɔ. Ta ekpɔe taflatse dodo bubu vovovowo nɔna mía si bena míawɔ dɔ ne Mawu. Ne kpopɔ le hã evɔ̃ be amewo meye xɔ ge o. Ye Mawu gblɔ nɛ be megavɔ̃ o ta yeanɔ anyi kplii. Ta míawo hã mídona taflatsewo, ɖevi menye, ega mele asinye o, leke mewɔ ge hafi ayi afi ma? Kple nya bubuwo. Ne vɛ gblɔ ne tsɛtsɛa ko be wobe yewo negblɔ mawunya tso gbegbe va se ɖe mekawoe ko nya vɛ? Ega ho neni ɖo ge woaɖa? Fi kae, nu ka ɖu ge yewoala? Nu yiwo katã. O sɔfowo ɖe, wole afi ma ɖe, woa. Woawo wo fetu xem na wo eye wova gbɔgblɔ na mí be mívɛ gblɔ Mawu ƒe nya. Ta Biblia gbɔgblɔ na mí be mawunya gbɔgblɔa menye wo sɔfowo ƒe dɔ ɖeɖe o. Mí katã míatɔe. Nyɔnu tɔe, ŋutsu tɔe, sɔhɛviwo tɔe, ɖeviwo tɔe, ametsitsi, me sia ame nawɔ eƒe akpa dzi. Awɔ eƒe dɔ. Wobe ne mate ŋu aƒo nu abe mawudɔla alo Paul enea, ate ŋu agblɔ na ame aɖe le mɔ dzi be Mawu lɔ̃. Ke egblɔ mawunya ta mídze dɔ gɔme. Pasta egblɔ nya ɖe wòdzɔ dzi nam tso gɔmedzedzea be ɖe mawunyagbɔgblɔa menye nàtso ko ayi va nɔ gbeƒã ɖem o. Le míaƒe nudodo me hã, míegblɔna mawunya. Ale míedzea xɔlɔ̃woa, míegblɔ mawunya. Elabena ne medze xɔlɔ̃ Kristi o, ye menya ame yi wònye oa, ete ŋu gate ɖe eŋuti be o Mawu lɔ̃ wòa? Mete ŋu o. Ta xɔlɔ̃dzedzea ye nye gbã. Anya ma o, mate ɖe nɔvinyea ŋu mava ase yiƒe ɖewohĩa kuxi aɖe le edzi. Eya ta wò nya ma ne kɔkɔ ge vɛa, enya wò ge. Ok, akpe. Gake ne wò kpli miewɔ ɖekaa. Ma, Mawu nanɔ anyi kpli mi. Wode dɔ ɖe asi na mí. Wobe nàtso pepa ɣi gbadza ɖe ɖe, nàŋlɔ amewo woame ewo ƒe ŋkɔ ɖe edzi. Ne èŋlɔ ame woame ewo ƒe ŋkɔ ɖe edzia, ke ame mawo zu wò nusrɔ̃lawo. Nànɔ wo yɔm gbe sia gbe, anɔ gbe dom ɖa ɖe wo ta, anɔ mawunya gblɔm na wo. Eye enye kpekpeɖeŋu gã nàwɔ na nɔviawo. Ta medi be magblɔe na mía mɔkpɔlawo katã be, be míayi dɔgbe ne Mawua, mítia ame aɖewo, ame manyamanya aɖewo kple ame nyanyɛ aɖewo kple e, ne míaŋlɔ woƒe ŋkɔ, míanɔ wo yɔm gbe sia gbe. Eye mítia kɔƒe aɖe me kple du aɖe me ɖee, ne míawɔ ɖoɖo míava gblɔ mawunya le afi ma na amehawo. Isa Kristi ƒo nya ta na mí. Yo, akpe. Enya vi ɖe ko magblɔ fi e le fi ɖe gbewo ta mía dada le Jean White gblɔ nya ɖe le fi ma. Ebe ame siwo katã da ƒu le taflatsedodo hena edɔ sia wɔwɔ me la, wobe womele vovo ge o. Womele vovo ge o le edɔ si wode asi na wo me o. Nenye be wotia be yewomawɔ dɔ, womele vovo ge akpɔ o. Nyateƒe. Ne Mawu de dɔ asi na wò be yemele wɔ ge vovo ɖeke o. Meɖo ŋku dzi kpɔ be ga ma me menye menye deaconess. Ta be wɔ dɔ ʋu va ɖo ƒe ɖe ye me be yemega me meɖoe ɖe nye dzi me be yemegale wɔ ge o. Pastor va yɔ me be pastor. Le tent megale ko o nye nya nye kple be he pastor mebe dɔ ma megbe enu yi me meto la. Toa hã. Me enye enu lesson gã aɖe nam be tso gbe ma gbe dzi ne wogayɔm be mawɔ dɔ yi megale excuse ɖeke na gbɔ. Meto nuwo me menye enu vi o. Eme nya ma Mawu le nye yɔ gake megbe. Ta tohehe yi wòkɔ nam mele easy o. Ta enya mesrɔ̃ nu tso eme paa be ne woyɔ mi la megagbo abe church xɔ me alo woate ŋu gblɔ be wò va kplɔ gbedodoɖa alo wɔ yi ame be nyemele wɔ ge o alo nyemawɔ ao Mawue le wò yɔm ma amegbetɔe le wò Mawu le nu ƒo to amea dzi be neva tsa amewo le zã gake gbɔ ko wova ta zi geɖe ne woɖo mía gbɔ alo kɔ dɔ ɖe da asi na mi la meɖe kuku míxɔ dɔa kple dzimekɔkɔ ne míwɔe eye ne míwɔe hã la Mawu ƒe yayra adudu akɔ ɖe mía dzi. Amen. Amen. Míwɔ dɔ kple dzimekɔkɔ. Ne míwɔe kple dzimekɔkɔa, Mawu adudu yayra akɔ ɖe mía dzi. Nɔvi Mawu ne yra wò. Pastor, game su enya kpui kae nagblɔ? Kristi ƒe nya wògblɔ do ŋgɔ va yia, ye ma ya menye mɔkpɔla wònye hã o. Gake ede dzesi be Mawu ewɔ dɔ ɖe na ye, de dɔ ɖe asi na ye. Nye sukuvi lo. Wòte ŋu eyina amewo gbɔ ava gblɔ mawunya na wo hafi ayi ɖe suku. O, Mawu yra wò ŋutɔ. Ta nɔnɔme ma míawo hã mítsɔe ne míakpɔ le Mawu azã mí akɔ wò dɔ nyui sia dɔ nyui le xexea me. Amen. Amen. Pastor do gbe ɖa na mi. Míado gbe ɖa. Yehowa, amenuvela nènye. Wò lɔlɔ̃ de to goglo ekeke ne nuvɔ̃wɔlawo katã ye woɖe su míawo hã mía dzi le afia. Mía nɔviwo ke le to ɖom le nya sem le mía kpɔmaa, eye wole xaxa me. Wobla wo ɖe atikpakpɛwo te, wokɔ wo de voduwo te, wokɔ wo de etrɔ̃wo, wokɔ wo de tɔwo ƒe asi mea, Yehowa tu ka wo eye nàna ablɔɖe wo. Na be woadze si wò, ne wose wò nya ɖee, woagblɔe na xexea me katã godoo ne woasi. Meganɔ abe Yona ene o. Mía ame geɖe míenɔ abe Yona ene. Tsɔ ke mí eye nàzã mí míanye conduit na wò, nàzã mí kɔ wò dɔ nyui sia dɔ nyui si ke dze aɖe luʋɔ ne wò vava velia. Ne wòtu mí ɖee, mía kple ƒometɔwo kple nɔviwo katã, ɖeɖekpɔkpɔ nasu mía si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nɔvi, mawunyagbɔgblɔ gã aɖe gbɔna le dzinu wuievea dzo me ƒe ŋkeke gbãtɔ va se ɖe asiekelia dzi le Hope TV dzi. Mawunyagblɔla ŋkɔe nye Pastor Kɔdzo Tumesi. Mele wò kpem. Tsɔtsiwo katã míadze agbagba míaƒle channel-a míakɔ da ɖe míaƒe xɔwo me ɛɛ ale be ne míate ŋu akpɔ nu ya na ame geɖe, míakpe ame geɖewo ne woase mawunya ya dzimetɔtrɔ nava. Taɖodzinue nye be míaɖe luʋɔ akpe woame ewo na Mawu le ŋkeke woame asieke ma me. Dze agbagba mí katã míaƒo ta ɖe eme. Mawu ƒe amenuveve natu tsi ɖe mía dzi yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Amen.